Ya oha bala peninga semua meri selamat malam ngagai kita minta ampun laban nyu kelalu lama udah nadai video nyu ketegal gawai tu meh taja enda begawai ba rumah ba menua diri empu begawai ba Semenanjung nyu sibuk meh pama kitai bepanduk ke utai. Nyadi bala peninga kitai sekali tu begulai enggau aku baru ba jerita baru kitai iya nya jerita Dititihka Antu. Pia mega aku ditu ka madahka jerita tu dikarang menyadi kitai iya ke ngempu channel YouTube Tapang Bekumbai. Enda patut kita enda ngelala Tapang Bekumbai. Nyadi jerita tu iya meh ngarang jerita tu. Bala peninga semua. Sebedau aku neruska jerita tu, lalu aku ditu meri selamat gawai ngagai semua kita bala peninga iya ke ninga aku ke benung bejaku ke baka ke diatu. Lalu ngarapka kita gerai selalu au sentiasa stay safe aaa nitihka SOP kitai. Pia mega kita ninga jerita tu anang skip iklan au bala peninga enti kita enda skip iklan aku sigi akan ngaga giveaway baru laban ari iklan kena di skip kita nya meh aku bulih utai kena nyedia ke giveaway kitai. Nibuh kitai kelalu lama berandau bala peninga aku deka neruska jerita iya nya jerita dititih ke antu. Sepengudah ke makai tengari nya, dia deh bakih Dum bisi telipun. Telipun deh bakih iya nya minta tulung Dum ngemai bala sida iya ke udah nadai ba hospital. Laban ka dibai pulai ke menua tauka rumah sida iya. Iya minta tulung Dum laban ngulihka Dum bisi bin kena mai bangkai bala sida ke udah nadai nya. Mau ga setubung ukai nya ulih dibai ngena utai ke mit. Ngelama tu pengawa dum sigi ke meribit aja. Ni enda asai ke tekenyit tudah tudah dum ninga bakih iya nya ngasuh iya mai bangkai bala sida iya ke udah nadai nya tadi. Tambah mega lama diri ge iya udah enda meribit laban enggai ninggal kaki iya kediri ba rumah. Sida apai indai enggau ini mega agi ba rumah panjai. Kekadang ka ga ake iya dibai iya meribit. Kekadang enggai ga tudah tuai nya. Nya meh penusah iya begulai enggau ake asi iya nya. Ila meh kitai nemu au sapa meh ake asi iya nya. Iya akih minta tulung dek amat amat aku tu akih. Nadai orang bukai enti enda dek nulung aku. Iya aku tu dulu legi. Anang irau dek bisi orang nepan ba dek legi akih. Pia ku bakih nya telipon baru ngagai tudah dum. Au meh akih au. Nadai medih ga aku nulung dek akih akih. Madah aja dek legi aku kia. Pia meh ku tudah dum nadai mayuh jaku ga pama orang bisi minta tulung iya. Au. Empai akia empai. Legai aku madah baru enti semua utai udah magang. Ko tudah bakih dum ga madah ke empai. Au akia au. Nganti dek madah aja meh aku tu. Pia ko dum nyaut bakih iya nya. Au nadai ga dum beleman. Nadai ga mayuh jaku iya laban orang ke minta tulung. Laban sida ga bisi penusah mega. Sigi orang ke lempung ati ga dum tu enti sebut ke nulung orang. Au meda baka nya lalu sedia ga tudah dum. Dum mai siku pakih iya enggau iya legi. Enggai ga tudah kediri laban menua orang nya umbas iya ga penyauh kenu ku jerita. Orang ke dibai dum nya iya nya bakih iya ke sama enggau iya diau ditu. Iya nya suah agi ke dikangau ke sida iya enggau nama Min. Nasib ga Min ka enggau iya maya nya. Seduai iya Min enda bekangau ke nama pangan diri suah agi seduai iya beakih-akih. Dum enggai mai aki iya laban ngadang diri pulai malam. Laban iya nemu penyauh menua ke dituju. Tambah mega hari nyau udah tinggi endar. Au kira ke nganti bakih iya nya telipon aja meh tudah dum enggau akih min laban orang ke nadai nya empai dipansutka ari sepital ari bilik mayat. Nadai pengelama iya udah nyediaka diri ngaduka semua utai laban ke bisi siku ga enggau iya legi. Ben pan mega udah meh dadu kedum. Pia mega minyak ben sigi penuh laban jarang iya tu bekena ke ben. Semadi ke beribit aja iya baru ke bekena ke ben. Au, nyau puas ga dum meda jam ba talipun laban hari ga nyau lemai. Enti talipun empai ga sida iya talipun. Ni ke enda bendar iya meda jam laban umbas iya deriba agi menua orang nya legi. Laban iya mega kala kin iya mega nemu baka ni gaya menua orang nya. Enti enda salah ingat iya. Bisi nyau ka 160 kilometer ke nya ari sepital nya legi kenu ku cherita. Ni iya ka enda bebaik ke orang enggau ngulu ke yakin. Enda ulih enda ngadang deh iya. Pulai enda bisi meh malam legi. Pia deh ku Dom bejaku kediri. Udah ga jalai ba menua orang nya mit amat. Ukai ulih laju enti deriba. Tang nadai ga nya nyadika penanggul. Laban sigi ke teleba ga iya nengah jalai jalai ke baka nya. Au empa pemuas nganti nyau telefon ga bakih dum nya tadi ngasuh nurun ke sepital. Laban bangkai bala iya nya tadi udah tau keluar ari bilik mayat. Pia mega semua utai udah temu magang semina ke nganti dum datai aja. Nya meh maya ke benung ba band. Pia mega akih min ke sama enggau iya tadi udah mega sama ba band. Sempat ga tudah dum meda jam ba band iya nya. Peda iya jam nyu ka pukul 4 lemai. Nyu ngapu dalam ati tudah dum. Meda jam jampat amat udah pukul 4. Datai enda ba menua orang din nya legi kira ku tujuh pia. Kira ke berumban meh sida iya legi. Enti enda berumban malam ke datai din. Seduai legi enda ibuh kira sigi ke malam pulai. Dum enda ngira nya amat meh bangkai nya ulih datai din sebedau malam pia deh ku jaku. Pulai hari nya kira dudi. Nya meh seduai nadai betangguh agi. Lalu sama agi sepital. Enda ga jauh enggau sepital nya ari rumah ke endur sida iya diau nya kira 15 minit meh enti deriba tudah dum. Agi ka deriba enda berasai nyu datai ga ba sepital. Nadai mega penanggul seduai sama nulung sida ngatung setubung nya tama ngagai band. Semina sida iya empat aja ke ngatung setubung nya tadi. Au udah nya sida iya pan lalu mupuk kira ke berumban meh nya enggai ke hari malam. Baik agi bisi dua iku da bala sida iya enggau dalam sama enggau dalam nepan band maya nya. Engka apai indai iya meh dipelaba ke dum laban ke lalu empai berandau enggau dua iku nya ga tadi. Au bala keda sigi udah dulu magang engka bisi utai ka diadu ke sida iya meh nya kini. Tambah mega dum enda ga laju deriba sigi ke baka iya enti mai orang sigi enda laju. Enti kediri iya aja baru dum tu laju. Nya meh penyelai iya lebuh maya dum deriba. Au maya agi ba jalai benung nuju ngagai rumah sida iya. Dum lalu nanya aya enggau ibu. Ibu nya engka ke seduai ka ngetu. Engka seduai ka meli utai meh kini. Aya, ibu, bisi ka ngetu seduai. Engka seduai bisi ka ngetu. Engka seduai ka bebeli ke utai meh. Madah aja ngambi aku ngetu. Pia deh ko Dum nanya ibu enggau aya nya. Eh. Enda ibuh ngetu meh wat, pajak ke aja pejalai kitai tu. Enggai ke nyu laun datai nyu malam hari legi. Pia agi nyampau ga pejalai kitai tu. Pia deh ku aya nya nyaut dum. Au meh iya. Enti seduai ka ngetu legi madah ga. Pia deh ku dum nyaut aya nya. Seduai nadai ga munyi semina natuk kepala aja. Engka agi tusah ati meh kini. Umbas iya ga sida lemai nya tak berasai amat nyau berasai lama sepi dum udah deriba. Enti ngelama tu enda berasai pejalai enti agi 160 kilometer nya. Jauh agi ari nya kala meh iya ni enda dum ngumbai nyau berasai amat. Dum nadai bejaku agi semina tak deriba aja. Bakih iya ke sepiak dum nya nyau rancak ngerandau aya enggau ibu nya ari tadi. Sigi baka akih min enda nemu enggai berandau. Aya, ibu, nama bala seduai ke udah nadai tu? Pia ku akih min nya nanya aya nya. Au iya meh wat, anak aku ke indu tu. Ku aya nyaut, ibu nya enda munyi semina sesirut aja. Au nama sakit iya pia aya? Pia ku min majak ga nanya. Eh nadai nemu wat luput iya ari rumah datai ba sepital nyo alu nadai ga iya. Pia ku aya nya. Pia sida sebuat nadai agi bemunyi siku. Nyau sinu ga tudah seduai ninga aya nya nusi pemarai anak iya nya tadi. Puas ke enda munyi dia deh aya nya nyau bejaku baru. Nyadi wat simpang sawit nya. Simpang kami legi nya. Enggai ke kitai ngelebus. Agi meh tu jauh tang aku madah dulu. Ku aya nya madah ke simpang sawit nya simpang nuju rumah sida iya. Au aya nemu aku. Kala ku kiak suba aya. Ku Dum nyaut aya nya. Au meh wat manah meh enti nuan deh kala kia. Laban ukai nya besai jalai kami nya. Enda ga jauh agi enti udah tama ngagai simpang sawit nya lagi. Ku aya nya bejaku baru. Dum enda memunyi aja semina natuk kepala aja laban sigi ke nemu ga bekeni ke gaya simpang sawit nya. Amat munyi ku aya nya tadi ukai bula-bula mit jalai ti udah tama ngagai simpang sawit nya legi. Iya ga petang pama udah tama ngagai simpang sawit nya. Maya ke deriba nya sempat ga dum meda jam baru laban hari nyau petang peda iya. Peda iya jam ngam-ngam pukul 6 lemai pandai ga nilik jam chun-chun pukul 6. Enda lama agi. Datai meh tu ba simpang sawit sida aya tu. Pia ku Dum jaku kediri. Amat berasai ama amat Dum udah deriba nyau angat burit sepi iya. Sempat ga Dum malik ke cermin belakang nya meh kenu ku jerita. Dia iya Dum tak baka ke bisi meda orang duduk ba atas tubung nya. Au iya dum malik ke belakang nadai ga meda utai. Meda baka nya dum enda memunyi aja. Beruman iya nguing ke cermin belakang iya nya ke bukai enda ga bangat takut semina ke kesal semina ke tekenyit aja iya dia. Au empa pengelama udah deriba. Dia sida apan lalu datai ba simpang sawit. Kira setengah jam enda agi meh ka ngenatai kediri ba rumah sida iya nya. Nadai pedis ga dum nengah jalai ke mit nya laban ke teleba nengah jalai mit baka nya. Pia mega iya kala ga nengah jalai nya suba. Tama meh ngagai simpang sawit nya amat berasai petang amat ga hari dipeda dipeda iya. Tambah ke lindung pun sawit ke bebagak tambah mega hari nyau udah ga nyerumba silau. Sempat ga sida iya ngetu enda lama. Lansik udu ga mata dum tau tepeda ke ulau. Ka bebaka ulau belalang ba jalai nya dipeda tudah dum. Sida iya sebuat sama enda munyi semina merening. Pangan diri aja. Nadai nemu ka bekeni. Tak semina nganti ulau nya ke apus meraka jalai nya aja sida iya. Dititih ke antu. Iya bala peninga nyadi jerita kitai ba tusun ke satu tu. Kira ke dileka ke aku nangka tu aja bala peninga. Nyadi ditu aku minta ampun dulu bala peninga laban. Lama udah nadai nusi jerita kitai. Nyu lain asai bala peninga. Nyema bisi lain tiun iya nyu lari dinga kita. Minta ampun au anang nganu aku. Nyadi ba tusun kedua tusun ketiga ila nyu udah teleba baru iya bala peninga. Baka kitai ke main gitar mih lama udah enda nyu sumbang kot iya. Pia mega bala peninga ditu aku ka meri selamat gawai ngagai nuju semua bansa kitai Iban. Oh ha selamat gawai. Nadai dana bukai mupuk dulu aku.